эфирге сунуннар студияга Елизавета Васильева идёкенен. Саха сиригер коронавируна ЛЖБТ жонахсана күннете хебилленихер, аспыт суккага тоғын суан кихе ЛЖБТа бигергенне. Мантанын бейхен үхеджі кускайга, мирнейге, алта, алданга, мене ханласка бести, жаңыга түер тялайыха уехе білу горна ежген уны намыл устыргар үсті. Бұлынға кихе коронавирустаты өссі икке кихе рүтті бәкке олоқтан туарады. Жукускайдағы үстемердағы балыға компьютерной томографияға ошыраттан олар бұджон кварцевай лампы отуттан қарақтарын бүретін сеттілер. Күрідуерге кварцевай лампы қолбанын тұрбуд. Бұғылан түмігер түрт кейі республикатағы қарақ балыға тұттан медицинске үкемені көрдөс бүткен әділер. Мандық түбәлтті түхеді әмчеттер сылайбыттарын оның ұрусқа үрді әбітін үрдінен өзкө соқтақтен сақасырын вице-премьера Ольга Балап кенетті. Әмсіғал әбіт жон әмтенелерін вице-премьер Туз Контрол ғарылла. Онтоны жон әче етегі бұрыйдағы үйсін өмердағы балығы өлігеттерін әппетінеске тардықтыра. Бұтығынан дұробия қарыстабылын министерствада егетінерәш. Кейін Курат аэропортығар таз дойдуттан көтен келәтшілер дұрубиларын көрдірір кабинет арылынна. Оның аяниттар жаңна абыт, тумула абыт болақтырына бетер коронавирус ыстыбыт сібекете тұта білдер. Өз көтен пассажир тұрға сочыты соқ түгенігер бұға тест кабинет кабері беркелелер. Опсайынан аэропортқа ғыры тарғандытын боқсор барым ере тұтығылар, аяниттар терминалғы керектерін иніне температураларын мәрейділер, атаарар арылыр жон бәйбәйлерттен тейші сылжанлар. Салғыныр астыр бактерияны қаптатар рециркулятор дар колбанан тұралар. Онтон республикатаға кесін өмірдәғы балығыға бары ортопедия салата бұ иттан үлетін сөргүтті. Үрғықтар бұлан бұытынан көрдірінер қықтанылар ден тәрілті пресс-лус пата етінірер. Күн бүгін бұланны мұтепіреселі ағжон әмтені кірділер. Көрдірі келер жон бұқа бары коронавирусын алихін тұттаралары ірдінер. Дағытын әттіққа республикатаға кесін өмірдәғы балығыға сотору кемінен әпіресе екенне реабилитациялар саланы арияқтыра. Жукускайга профессиональный білімнеге Нұртан Сайды саңа кейнен арайдылар. Юрюлях тірегіне профессиональный өріқтеген ауын сылы ғарнадылар. Эбиеге дәр профессионалар федеральный онына өріғри национальный проектор көмөтінен үліға келдерділер. Манна біліне саңа неманан онына анығы оборудованиялар көмелерінен қаңытық қысып болла. Беге центр бұд үз сүрін қайысқанан жарықтанар. Бастығы қайысқатта ден иде рынағын чиншен көрюден. Беге чиншен көрімміт тірілтелерге, тұстақ министерстволарға, үйерақ тірілтелерге әтекті әқпет қанны кеделер иннекеген ады болықтырайден. Еккес қайысқа бұд ден профориентация олар. Профориентация ден осколары ғолыргыр болбатақ. Білінгі үйді бүлінен аға да хастақ жонларғы, қырау ғолырғы, үлілі де хаджыр жонларғы барыларғыр бігеге қанны кеделер нады болықтырай, қанны кеделерге үйеріне қан адатын әтекті әқпет. Оның үз қайсықа бұд қылғыс программаларынан үйеретәхім болыр. Бігеге қылғыс программаларынан үйеретер бітігер тоқ бар, сақа әрін үйерақ тәрілтетін қиғын бардың тұханықтақ бұд. Дойдурнен ортанал профессиональный урахтэхэн түрүттө бита уон сылын туолла. Бәлие дата черчитнен Жукускайга кең муннага ыттылар. Видеоконференция аниматнан ытыллы бытырэхинне үйрэх уны наука министри Михаил Сивцев онно ортанал уэгэрэх эйгетин үрэхтирэ гытынылар. Үйрэх эйгетин бетерэннерин уғын сыллаа кайынкеле суғырлэлэрэн иген бачуаттаа грамотанан нагарадылатылар. Министр Михаил Сивцев бәлете әбитнен билигин ортанал уэрэхтэ хигин сайнырыга саңа технологиялар туханы сүнкен роллах. Кәнеке ғыларға бігеге нацис проект егінен балайдағаны материальный база өтін тұпсарды өт. Бұйыл 15 мастерской колледждергәрі еқпыт. Бұйылғы ғылға бігеге мин просещение конкурсор күттамыт әхіл үші сүрбә ағыс. Оның мастерскойдары арияр бұра бұлды өт. Өбе қатшыта өзі көрілден тұр. Сүрінден әтәққатын бігі қайы бүттен бәбіт, үйрақпет программаларын саңалы өңірін топсаран әйсана түтінен қайы болады, саңалы өрі келдері. Дмитрий Петрович Куркин атын сүгері республикатағы оғы спортивной ұсқолата дойды ғраны ғартығысты. Бұй бүнен дейіствуйден волонтердар қамсағандарын сағалатылар. Бұрайық ұсқолы етер үліға метадийскай қолбағығын күтті түріпіттер Куркинес түмсілерін некоммерческай организацияты күттін 231 түхінші сұлқовайдағы ғранал бұттар. Бұрайық терчетінен ұсқолы әрдіона ұчутал күнін көрсе, бұ ұсқолыға өр сұллар көлелебіт Павел Пенегин, Роман Димитриев құрдық олимпийскай чемпиондары Иппит өреппит, Екатерина Лукина оны Сергей Старыстын тәлгелергер полисадник тұттылар.
Антон бу осколовут была коллектива. Крутун бияха каджагастарга бу деревна каджагастаргар. Барбы тору крутун кумелы хэллер. Маспутун, оппутун, муспутун. Теян вераллер. Палисадинник путун. Дача дуором беддилер. Бу оскола олору наа. Ещё и дикие, уленен, и черкодук, макаранка ходук. Коллектив керангардары тиене турепиттим сюте полисадника краскалан ситерен которым бедилер. Манатахнан салустата бу проект чечитнен өсседе үгүз көмөнү бу спортивный түрбекер жастаргар оңрохтара. Бу курду биги арас кайскалар бедири тахтах бут холобура саластан стратеген баян үтүлүк берги оңорун тиген кажастанга түмөт яхтах бут түрбекте бартал тонас ветераннар олорлор кинерге болана жеде суюк пүнсөп бутаха бутахайр мон оңорух пүнсөп краскалык пүнсөп он Магахан Ирина Магахан быть нёмге полка добра ден итачете в турутане был дан были битер блам пербар он подписка суртарехтах под кинерге заявка тухе дахтерне кими хаварар ветераннерге астанас эмпатылхан алам берехтах под влевис кайсухта худях кин Бухурдук улуу тренератын сүгөрөскола коллективин тула төрөппүттер төлбө олохтоктору түмсен кыйы хеттон бес сылгар анан суролубут бараякка кыттан бу жоллох улогу ухансыбыт ытык кыржаңыстарга күүс кеме өйөбүл болалар. Аны Сменова Эдуард Макаров Саха телевидениете жүрөпчү. Сахасыргер улу кейсеттон 5 сылгарана материяхиндер салғаналылар бүгін Жакускайга Россия Министериум Исторической паркаға кейсеттон 5 тенаттағы мультимедийный бұстап карланына. Триячілер анығы технологияны туғаннан ачытауа кемчақчыларын экспонаттарын жонғы сергеға тиімте гіна көрдірілер. Бұстапқыны бір бастықынан бейге корреспондент Иван Яковлев тиен көрді. Амада сеттон 5 сыл аспытын ехен кихи бу хартысканан жүйіні көрді ғына чотауы кем ұыр содолын өсті дірінні көйдір. Манны қабаннақ жүйіні бүкіндерге Россия Министериум Исторической паркаға көрі қосып. Сарғылана Жайла Убаева бір бастықынан бұ бұстапқаны келен көрді. Ағадой дулу сәріте бір дығылы тұлыны батаға. Сарғылана бағата оны тая сәріге қорсынны күргіз бұттара. Нахан бақтып үлінің ұр бұттыры біт. Нахан тірігерген көрдім. Саха ұғығын, көйі ұғығын амбастан көрдім құлы бұрты материалы. Сәріте мәтім еға наға интерегіне, интерегіргевін дағаны. Оны той үртекпінді бағарығын құлы бұрт. Бу мультимедия көмөтүнөн көстөр материаллары теңе быстапкага сери кыттыыл актырын маллара саллара келен турда. Музей үлехеттере бу седе картыскалар экспонаттары сылаңарын кериңе мустулар. Эрде ханда да көстүбете акчурапчы көхөрүүтүүн Аляска Сибир трассатын туунан элбек чакчылар быстапка олу седе боларын тоолулар. Иван Николаевич Кубертинов кете хеджибит ачыкыта кени масшкатулката аны абы Торговкин Сәріттен ғурибуд подруга тігар, ғурушаға ғурибуд сұруқтара, бұ ғуруша кетә хеджібіт отчытағы бұлата. Бұ бұлата Аляска-Сибир перегоночный трассынан келбіт. Жіңе бұ бұстапқы ғымы егір тұруқтаға, олғынан баран ұрынан сібәттен алтыныға бірдер ұлыннам. Тәрияшілер бұйылғы бүлөйді ақсылы қуаттар баққа тақсыбытыттан икі бүгірелер. Онан алжар хайдақ сәрі кемін тұғынан Джон Сәрге чуылан ұтчат әлбәғі біледен үлі хеттер әтелілер. Қарағынан көрен аған ұрғыддан тұтан қабан бардығар өйгер санатығар байет түнен бардығар жайар күйіған мұмзей қолыра толыру тұттылдан. Онан бұл мұмзейге келбік кейі таққарығар өйден істенді қылынан онына бәдігер толыру ұминхана бар беге әлер біт. Бұ сәріге күттіс бұттырын тұғынан білеттен кен тұттан. Кыйыган амыт быстапка кирите борбос хой тене сетине ортотугар дирит турууга. Онон исторический парк үлөхеттере Жакускай курорт олохтоокторун уонна ыржыттарын келен көрөргүтүгөрүн ыраллар. Манаха музей ыры таргаматын туугар туок бар ирдебили толору тутуган үлөлир. Иван Яковлев, Жол Синакентиев, Саха телевидениете, Жакускай. Онтон Юрбаға бүкіндерге ксенофон туыткен атынан народтар доғырдығыларын түмелі саңа жаға керді. Манна нығы кем технологияларынан таңан саңа экспозицияны арайдылар. Юрбаттан бірді ләғым Роман Савинов сюжеті.
манна аныги кемуонна былыр былгаттан иджасылджар жерин искохонно история бит тенге алтыхан. Чонга сергега чуалаан аныги сайдылах кем үтчатыгар. Ого улахан кихи болгомдотын тардан бэрт интерехіне диктер дилден экспозициялар онна инсталляциялар туророллы буттар. Білінгі ердебілгі әппеттер түмәл болуықтақ теноттан маңнықтуық ғыл хорық тұрурынан, оны бігі қоттан еме оны хорық тұрур бұда, бағалық бұд, оны үпқатшы әбі күрілі бұда экспозицияға ханалы, бұ интерактивностақ, мультимедийна оборудованынан ең бұ экспозициялар білі күйірдіқ тәқтерден, олығын оттан бұ 2019 сылға үп көрілден баран, бұ қатшы қамсағына әме ғыл бұлырың ғыл бүтіті бар бұта, онан бала бігі Цифровой интерактивный остоллар мы пинг чопчока генерал бут звуковой аппаратура информационный киоскалар VR очки он на тактильные витриналар он нун булан тюмер галджиттарн кетехеллер белитир тогостак цифровой технология он на экспонаттар тенге жюрелес бит тюмерлере биг республика бутгар нюрбага ан магнагинан тангалдан ахлынна Улели юрете хаджамын олох урата витти ханатым Біл историятын. Тойда хаманна олох билливет Тон хаманнык не в широком круге билливет, костювет, улу, улухан баджон нордаға виккет. Дөссе таққалик, дөссе аттара аттаналик. Онны олох эрекке специалистек хақалартан еген. Оны веретен мен олох өктім. Бәм нәрін баға билдім, дохуйдым. Онны бұл манна үп қатчы көрілден жағалтағат үшөйдік білі териен бартын. Онна мыли достойналык бартын терген алах онлык планка турорын алах үчүү үле тагыста дих барабын Түмөл аныгылы кемге толроп беттир саңа брайяга дойду бит историятын түмөн сысым курдук тутан түмөлгө келбитере бары үйгөр санаатыгар иңерилен элбеги билен көрөн барарыгар сөптө гана оголлу бута жон бехре билен алла Роман Савинов Геннадий Матвеев Эдуард Васильев Сахатер Бүйнөтө Нюрба Екетенчі сүрбебір сылға Владивостокқа ғу ден ұстылчы оңю тұғаран дойду чемпионата ғытылдыға. Бұ оңю тұғынан презентацияны Камчатқа крайғы ғытылды тұрар ұғыкеліннәғі репортер ден медиа осколаға көрдірділер. Ғу чемпионата түрден бір сыл ұстата ған бастықытын Азия дойдуларғар болбаққа Владивостокқа тәрелеға. Бұ дерің стратегическай солталағы өй оңю тұнан күндігін Азия дойдуларын баскөз жоны жырақтаналар, кәлінгін кемге Россия бизнесмендіра онда салайыр үлелі жоны әме ылыстылар. Бу илин онна арха дойдулары стимнир, онна кәкке кахалхалары бұхарар кықтақ чемпионат болу ден тәрияшілер әтелілер. Медиа скола чәрчетінен тренердар онна опыттақ жон ғоу оңюға мастер-кластыры көрдірділер. Манан соның мүттіміктенер әтенге болын көрсе қадері.